Mälestus on pihlakas mu koduõues. Mälestus on all palvemaja, vanaema ja emaga. Ema pisar. Ema sõtkus ja küpsetas leiba, lapsed kui leivad reas. Leivad kui lapsed reas. Murul must tanu peas. Lävepakk on mure kõrge, kitsas on tarre uks ja kitsas on ellu uks. Pisar langeb leiva peale. Pisar valge ja suur. Ema pisar, see on nii valge. Nii valge ja suur. Ma magan, kivist linnud. Mu mullast voodi kohal on kivist tiivade kohin. Kas ma kaasa lennata tohin, su soovide siniranda? Kas aasta tuhanded mingu, maa mul jääb Eestimaaks? Kevad tuleb kord üle kingu, kas ma vastu minna, siis saaks. Kui ainult seda metsa ees ei oleks, suure tüki sooja leiba annad mulle kodumaa. Millal jälle kodumaa? Vask on taevas mu üle, maapagu on raud. Kivist linnud lendavad üle. Võõras muld on mu haud. Me laulame Karmi laulu. Me laulame Püstipäin. Me laulame kõigest sellest, mis merede tahakord jäi. Me laulame julget laulu, keset tuuli ja sügisööd. Me laulame, kuni tuli kord uuesti lõkkele lööb. Me laulame raudset laulu. Ihu taprit ja mõõka taab. Me laulame sellest, et meie ei iial, ei iialgi taab. Su veri valatakse paari võimu hullu pärast. Su lapsed nälgivad paari võimu hullu pärast. Su lapsed on alasti paari võimu hullu pärast. Alasti meri, randa ei saa. Su laulud tunnistavad su vastu. Su laulud on tunnistajad su vastu. Su laulude vabadus röövib su vabaduse. Vaba meri, randa ei saa. Su laulude piitsahoobid on sulle piitsahoopideks. Ja kui su laulud põletatakse tuleriidal, nad tunnistavad ka siis veel su vastu. Kõik on haiged, kuulsuse haiged, naiste haiged, meeste haiged, isamaatud, maata haiged, ebahaiged, jumalast haiged, humalast haiged, rumalusest haiged. Nakkus haiged, hullud õbised. Kõik on haiged, Toompea haiged. Anna abi, Võru tohter. Kus on mu kodumaa? Kus on kodukülade nukrad kaevuvinnad? Kus on Kolgata mägi? Ja kadunud linnad, kus on supelsaksad ja puhtad veed. Kus on kõik need, kes on käinud Siberi teed. Kus on punaste pohlade, punaste pihlamarjade maa. Kus on surma käsi, mida keegi peatada saab. Kus on laulikku haus, kas südame
sügavas kurjas. Kus on mu kodumaa, kas idas, läänes, lõunas või põhjas? Minust ei jää maa peale ainult vihkamine. Surnud tõusevad haudades ja kirikukell kumiseb. Madal kevad ja kõrge taevas Väinjärve kohal. Kadunud metsas valu sõna jalgadest ring. Lapsemeelsena kergitan kuuskedele kübarat. Mets on varjudega läbi kasvanud. Varjud ei jõua kunagi pärale. Pikk valgus on pikast pimedusest pikem. Kadunud külade läheduses on laul ja tuul. Muld on igipüsiv, igipõline. Siberisse saadetud põllumehe rahulik samm lõhnab põldudel ikka veel. Tuleb päev, kui kõik kadunud külade aknad löövad õlilampide valguses uuesti valgeks. Näod on tuhkunud pildialbumite piltidel, vaarisad ja vaaremad, vanaisad ja vanaemad, isad ja emad. Koeru kirikukella kumin õitse pülasena õhtu taevas ja tagasi tulek ei ole enam vihkamine. Nüüd paugus nelk ja peas oktoober, nii saabus mulle kord oktoober. Ja seitsmes päev. Tean, seitsmendal kord puhkas Jumal. Ta ringutas ja haigutas ja tukkus, siis siia ilma toksti. Noormes kukkus, nii natukene luulerumal. Nii sündiski Kalju Lepik 7. oktoobril 1920. Püsib maa! Kui püsib rahvas! Püsib eesti keele kõla!